لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أعزائي المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bálar mousum hótom ói giyói, ar ziín niki afzol din Allar hañsé bosóror mazé, iín ó fúrai giyói. Ar mousum taat, ziínor mazé niki bála ham goillé bicí sóab, iín ó giyói. Tói baade ér bútore báikkuttá manúic óin ziín niki hamai loi faijjé, hamai loi faijjé sóabore, ebadot gorí faijjé, Allar hañsé kurbot hásil gorí faijjé, sóabor gañthi zoma gorí faijjé. Alhamdulillah, manúic íba kúcir mazé, manúic íba ferecanot nái. Umror hamani ói giyói, alhamdulillah. Allah íbare aró toufik dibo montú. Allaye aró toufik dibo, yián Allaye eilla wada goijjé. Toi arek fathi gunáhar mazé asé, búlor mazé accíl, golotor mazé fori giyói, gofolotot táki giyói, aijjó gúmot. Ei duniya yiánor fisali fori giyói, tor mousum giyé de Allaré mati no fare. Fañs ottó nomaz fori no fare, sóab kessú loi zai no fare, tar fúañti íte Allar hañsé zar de ekká rasta, musaferor mazé, añára bekkún musafer. Añára musafer, zedin háçiyum, edin soforor rasta hótom ói zaibo diya. Edin añára górot foóñsim diya, walakin ki loi añára zar, yián saá foribó. Manúic ére kessú no lo, kessú loi zai no fare. Búlor sáte duniyar mazé fori giyói. Te manúic íba gunáhar mazé, hasara. Zeto dhoóñr gunáhar mazé accíl, eto gunáhar mazé. Allah Azza wa Jalla formadde, "ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا." Yomul kiyama ferecane, okomane, sintaye ki goríbo ar no far. Kiyólla montú jahannam dahá zar, sóab kessú dahá no zar. Ettór umor, eddúr lamba musafir zamanar mazé kessú loi zai no fare duniyattú. Hákikot montú foóñiccé goi, jonnot jahannam montú dahá zar. Date oñl, átor oñl bekkún hoñri dóriyaré, afsus goríyaré, ferecani gorí hoibó de hondilla, يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Afsus, mane, tamanna gorór modde, duniyar mazé kini nobir hotá mani zaitam, nobir torika kini loi zaitam, nobiye hoiyé de añáráre hotá kini mantam. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Añáre ki fai? Hái afsus. Kini gorí tamanna gorí diya, folana hodún dustó accíl de añáttu, folana adoijja foijja accíl de, kini dur óito añáttu. Iín kini gorí añáre dur óito, iíne añáre nomaz foitto no de, iíne añáre bála ham goitto no de, iíne añáre gunáhar mazé félai de, iínor zoriya añí borbad ói giyói de. ما ينفع، ما ينفع. Iín hono faida no de. Hótom. Te mousum fúrai zailé bái. Endilla hodún maincé yomul kiyama endilla okomani ferecani táileyo aijjó fursot asé. Aijjó musafirolla buli aijjó rasta aró bout asé. Tolla zoldi goríyaré busói zon sa. Zoldi gorí aró montú asé de háyat inor mazé kessú hamai felon sa. Toba istigfar gorá forer. Allar ikká aza a forer. Sóabor gañthi tuwai taiyaré zoma gorí fela forer. Soforor rasta bari giyói. Hailla binna dui din agettú ahbab, ashab, adoijja gana bicí dustó bout koboror mazé dofon gorá ailám. Nize sóke dekílam, bout zone janaza fori no faillám, bout zone dolot dói no faillám, endilla dire háyat. En óile fursa, wallahi. Aijjó Allaye fursot diyé. Kessú Allaré saiyaré toba istigfar gorí felon. Nofsóre kessú bet loiyaré, taator bet loiyaré, dóro gorí uggwá fiça don sa. Nofsé ibá honódin gomman no tuwa. Nofsé ibá honódin jonnotor rasta no tuwaibo. Nofsé ibá honódin bála gan no tuwaibo. Nofsé ibá tuáñre hálak goríbo de. Tuáñre boóut dibo de nofsé ibá. Tuáñrttu hái, tuáñre boóut di, tuáñre gom bóli hoi hoi, hódar mazé félai dibo de. Wallahi, añáre muká félak, añáre nomás no félak, fozor ottu no tulis, hoibo de, ahérottú jahannamot golai dibo nofsé ibá. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. E ze niki Gunár mazé, tokabborir mazé, burair mazé, zulumor mazé fori táikke, nofsóre mani mani táikke, nofsór hotá loi soli giyé, Allar hotá no mane, jahannamot zaibo. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Nofsór zendilla mana goijjé, nofsór hotár uldha soille, te Allar hotá mainne jonnot mazé golibo. Tóile bái, ar beci din nai, ar Allah bóle omor bari ói giyói. Iya, zetará naki hoói, tuáñra mousom mazé kessú gorí no fare, mousom mile fozilot giyé de, ar iya óile montu toba estagfar gorí Allar kase. Allare borkot sa. Omoror mazé Allaye borkot dibo. Thaim asé. Allaye thaim diyé de, iyanor mazé fursot hásil goron, toba estagfar goron, nomaz dua eri no don, ma babar formandari eri no don, bála hamor rasta dóri tákon, gunáttú bason, Allah Azza wa Jalla ódode bála bála rastar mazé tuli dibo, jonnotor rastar mazé foóñsai dibo.